Agbe gbé mi délé mi ò agbe, a kì í ràjò ká má délé o, agbe gbé mi délé. Ibi tí poríporí bá fi balẹ̀ ní fi dìde, agbe gbé mi délé. Agbe gbé mi délé mi ò agbe, agbe o, a kì í ràjò ká má délé o, agbe gbé mi délé. A kú òwúrọ̀, a kú ojúmọ́ o. Ojúmọ́ tó mọ́ wa léni ojúmọ́ ire ni ọ̀yẹ̀ kí ńlá kí inú ogólókò ẹ̀ là kì í bá gbé kó wọ́wọ́ Ifá tí mo mú wá fún wa léni. Ifá rẹ̀ ni. Àwọn kan sọ fún àwọn ọmọ Ifá kan, àwọn kan sọ fún àwọn ọmọ Ifá kan, Ifá kan àti Ifá kan. Ìdí lọ́tún ogbè ló sì kẹrin bàbá wa Orunmila láti fi ṣe kọ́ wa. Gbogbo ojú tó wò mílẹ̀ lójú wa ò ní fọ́ o, etí wa ò ní di, àgbò wa ò ní wà ní, a máa rí jẹ, a máa rí mu, a máa rí pè, a máa rí rán. Ọdún dẹ̀dẹ̀ tó ń bọ̀ yìí, ọdún yìí á bá wa sábo, kò ní bá wa sí nǹkan burúkú o. Gbogbo nǹkan tá a bá ń kọrin sí àárẹ̀ ìgbà ń bẹ̀, a máa rí jẹ, a máa rí mu, a máa rí pè, a máa rí rán. A ní fàìsàn ló gbà, a ní ká gbogbo ṣọdún, ọdún yìí á yàgò fún gbogbo wa. Gbogbo ojú tó wò mílẹ̀ ní a ní tọrọ jẹun. Ifá tí mo wá fún wa léni Ifá rẹ̀ ni. Ẹni tí a bá dá Ifá Ìdí Gbè fún, Ifá ní ṣe kó lọ ẹ̀ kó lọ rúbọ, kó gba fá, kó mú fálùkù dùn, kó mú fálálágbọ̀ ọ̀dọ̀ torí Ifá lẹ́lẹ́rìí ìpín àtúrẹ tí ò sún ọ̀ṣẹ́. Ifá lòlò tí ń dórí elémèrè kó má bàa mọ́ fọ́, Ifá lọ káláyé rẹ̀ níwà run. A ní ṣe kó lọ ẹ̀ kó lọ bọ Ògún kí Ògún kó lè máa lànà oore kan ní ìgbàkúùgbà. Àmọ́ ṣe kó lọ bọ ẹlẹ́dàá rẹ̀ dáadáa o, nítorí ẹlẹ́dàá ló lè bá ṣe gbogbo nǹkan tó bá fẹ́. Níbi tá a ti rí Ifá Ìdí Gbè tó bá fi lè ṣe gbogbo nǹkan táwọn bàbá lọ́wọ́ ní kó ṣe, inú á sì máa dùn, ijó ló máa jó, ayọ̀ ló máa yọ̀. Ánà àtúnfàṣe àwọn babaláwo ní àkìn túnfàṣe torí tí Ifá ẹni bá gbé ní aláwọ̀ ẹni làyìn. Àwa máa yin Ifá máa yin Elédùmarè ọba tó dá gbogbo wa. Ẹ̀yin òwò náà tí Ifá gbà tó fi dè ní máa jẹ́ bẹ́ẹ̀ níbẹ̀ rí. Ifá ló ní eku lẹ́bọ, ẹja lẹ́bọ, ẹyẹlé lẹ́bọ, adìyẹ lẹ́bọ, owó tó dábọ́ ń bẹ lẹ́nu aláwo, àṣẹ rẹ̀ ń bẹ lẹ́nu t'Ifá. Ifá ló ní ìdí gbére àrìnàkò, òòṣà gbé mi látètè ò torí, orí ẹni ní gbé ni lórí ẹṣin, dáhùn Orunmila. Bàbá jẹ yóò tán, bàbá náà wà torí egbédégbé, ó náà wà torí egbèdégbè, ó náà wà torí àràbà bẹ́sọ̀takú, á náà wà torí àtakú bẹ́sọ̀dì ọ̀run. Àwọn agbégbò bàrà lẹ̀ ẹ̀bọ ni kó ṣe. Ǹjẹ́ agbe mi délé mi ò agbe, a kì í ràjò ká má délé o, agbe gbé mi délé. Ibi tí poríporí bá fi balẹ̀ ní fi dìde, agbe mi délé. Agbe gbé mi délé mi ò agbe o, a kì í ràjò ká má délé o, agbe gbé mi délé. Tá bá dábàá ìfún wa máa ní ṣe ni kó lù ẹ̀ kó máa bọ ẹlẹ́dàá rẹ̀, kí ẹlẹ́dàá rẹ̀ kó lè máa ṣègbè lẹ́yìn rẹ̀. Gbogbo nǹkan tó bá dáwọ́lé kó lè máa bọ́ sí dáadáa, kí orí rẹ̀ kó lè máa ṣègbè lẹ́yìn rẹ̀, kí orí rẹ̀ kó má bàa fi sílẹ̀ ní ìgbàkúùgbà. Lẹ́yìn tá a bá dáfà ìfún un, tó bá fi lè ṣe gbogbo nǹkan táwọn babaláwo ní kó máa ṣe, á sì máa dúpẹ́, inú á sì máa dùn. Èmi náà ti ní, èmi ni ọmọ yín Ifákúnlé Abísóyè àròlé Ayonlefa, Ifá tí mo mú wá fún wa léni. Ṣe ni pé Ifá tó dára ni. Ẹ̀làbọ̀rẹ̀ làgbọ̀ yìí, gbogbo àtọ́.